Icche 17 tarik February 2025 sal, ami Rajbono Bihar gelle hille icche. Ei ekka pegodabo sa diye, iyan olode tole talabo. Ei birat birat pillar dekte bol peye, bidire somele mane ei hobor pai hottomo je pegoda ekkan hodo sele ei ali guri no pacche, mane settomo dangor ekka sit buje para, senottei ei pegoda jekke udibo dol obo, mane poranot, monanot gai gai sekke huji bab utponno obo, sroddha utponno obo. Sei karone ei sroddheyo Bono Bhante ei pegodar hoda hoi jeye, karon ei ekhono pojjonto mujungot ene sele, bere sele gai gai sroddha utponno oi, sroddha eje, ekkan huji bab utponno oi. Debo maniyor mongol suk obo, Rajbon pegoda udile nirbano punyo hure loi paribak, sroddha mone rini sale. জগতের সকল প্রাণী সুখী হোক, দুঃখ হতে মুক্ত হোক।